La régénération et la source d'énergie de l'homme résident dans un sommeil sain et reposant. L'oreillette anti-ronflement SL70 de Boirer vous permet à vous et à votre partenaire de vous endormir plus facilement, de mieux dormir et de commencer la journée en pleine forme. Vous trouverez ici quelques conseils pour vous familiariser avec l'oreillette anti-ronflement SL70. Avant la première utilisation, chargez l'appareil pendant au moins 3 heures. Téléchargez ensuite l'application gratuite Boirer Sleep Quiet sur l'App Store ou sur Google Play. Reliez alors l'oreillette anti-ronflement à l'application. Maintenez alors la touche marche-arrêt de l'oreillette anti-ronflement pendant 3 secondes, jusqu'à ce que le voyant de fonctionnement s'allume. Pour un ajustement optimal, choisissez la taille d'embout auriculaire adaptée. Placez l'oreillette anti-ronflement dans l'oreille. Tournez l'embout auriculaire de sorte que l'ouverture se trouve en direction du conduit auditif. Vous pouvez alors vous coucher comme à votre habitude. Activez la fonction Bluetooth sur votre smartphone pour transférer les données enregistrées sur l'application Boirer Sleep Quiet. Appuyez sur la touche marche-arrêt de l'appareil pendant 3 secondes pour éteindre ce dernier après vous être levé. Une brève vibration confirme que l'oreillette anti-ronflement a été correctement mise hors tension. Suivez les instructions contenues dans le mode d'emploi et respectez les consignes de sécurité. Un sommeil sain est plus important que jamais. S'endormir plus facilement, mieux dormir et commencer la journée en pleine forme grâce à l'oreillette anti-ronflement SL70 de Boirer.